Shalom. Meri selamat pagi hari minggu mega ngagai bala kitai. Ya awak ka aaa apai kitai di serega ngelilih ka pengasih, pengerindu enggau pemaik iya. Iya ti raja pemaik. Iya ngelilih ka pemaik iya ngagai semua kitai. Nengah Jesus Kristus ti pengelepas enggau penebus kitai. Haleluya. Amen eh. Amen. Ya amat kitai secara secara rama dikangau muji nyembah Tuhan nya kebuah Tuhan meri kitai pengingin. Ngena pengingin tu tadi kitai ulih datai ngiga Tuhan muji nyembah iya. Tang pagi tu kitai merening siti agi pemeri ti diberi Tuhan nya runding. Awak ka ngena runding kitai ulih berunding. Ulih berunding ka pemesai pengasih Tuhan, ulih berunding ka pengamat jaku Tuhan kelebih agi. Pemendar jaku Tuhan. Awakka pemendar tu munyi ku jaku iya mega ulih ngelepaska kitai. Iya menyadi ke pagi tu Roh Kudus sekali agi mai runding kitai ngagai pengamat jaku iya ba bup Pemandang baru. Ya beberapa minggu tauka sebulan-bulan tu aku ngenang bup Pemandang. Jadi ke pagi tu kitai muka ngagai bup Pemandang sekali agi ba Pemandang bagi 20 aaa baris ke empat ngagai enam enda panjai. Aku macha. Pemandang bagi 20 baris ke empat ngagai enam. Udah nya aku tepeda ke mayuh kerusi diraja. Lalu duduk ba kerusi nya bala orang ke udah diberi kuasa ngakim. Aku mega tepeda ke semengat orang ke udah dipumpung pala ketegal sida udah besaksi ke pasal Jesus sereta udah madahka jaku Apai kitai ti di serega, orang ke nadai udah nyembah jelu tauka nyembah adat patung iya, sereta nadai anak patung iya tu anak patung Sitan, sereta nadai udah nerima kelai jelu. Nya ba kening sida anak patung jelu nadai nerima kelai jelu mega. Sida angkat idup baru lalu merintah enggau Kristus seribu taun. Orang bukai ke udah mati enda angkat idup baru datai ke seribu taun nya udah abis. Tu pengangkat ari mati ti keterubah, beberekat sereta kudus meh orang ti diangkatka ari mati ti keterubah. Tu. Pemati ti kedua nadai kuasa atas sida, tang sida deka nyadi imam Apai kitai ti di serega enggau imam Kristus, lalu sida deka merintah enggau iya seribu taun. Nyadi ke pagi tu pekara teka ditekanka aku nya ba baris ti keenam beberekat sereta kudus meh orang ke diangkatka ari mati ti keterubah tauka beberekat meh orang ti disengkaum ti disengkaum angkat dalam pemati eh dalam pengangkat ti keterubah. Mulai ka jaku Tuhan ti udah didinga kitai uhh beberapa minggu ti ke udah, kitai meda ba pemandang bagi dua baris ti ketiga pasal krisis uhh doctrinal crisis. tauka doctrinal enggau theological crisis. Ba gerija, ajar tesat, ajar salah ti udah gerap ka sistem doktrin enggau teologi gerija tau dipeda kitai ba Pemandang 2-3 nyadi bup tauka Roh Kudus ngayan ngagai kitai lima ari tujuh iti gerija udah serap di diperkuh ka doktrin ti salah. Doktrin Balaam, doktrin Nicolaitans, doktrin Jezebel, dia meda raban enggi sitan reti nya raban enggi sitan reti nya sida ngajar doktrin sitan nya kebuah sida disebut raban enggi sitan. Sida ngerembaika doktrin sitan. Death of Satan, misteri ti dalam ku iya pasal sitan. Nyadi ditu kitai meda ka dua iti gerija aja ti agi tulin, ti agi bepegai ba pengamat enggau pemendar jaku Tuhan. Reti nya mainstream tauka dikumbai kitai diatu uhh orthodoxy ka. Enti kitai meda utai ti begitu uhh mainstream tu uhh tebal agi sigi enda betul ne pia. Nya alai iya enchabar kitai ba bup pemandang tu tadi. Iya enchabar nekanka overcomers, nekanka sapa ti menang. Sapa ti ulih ngelepaska diri ari sintak doktrin Jezebel, doktrin Nicolaitans, doktrin Balaam, doktrin Sitan. Tu disebut orang ti menang lalu tu sida nerima upah. Nyadi gerija ti bukai enti mati masuk serega lah. Okey lah ulih lah. Nya nya penemu ti ke diatu. Tang ti disebut orang ti menang sida iya enda ulih. Nyadi enti kitai ka disebut disengkaum orang ti menang pia kitai patut ngalahka doktrin tu tadi. Baka nya mega kitai udah nekanka kitai ada dua kali tu kitai nemu magang. Tu nya kitai mati dua kali. Sebulan tu kitai reti ku utai tu. Ada dua kali mungkin gerija mereti mimit tang mati dua kali jangka ku mega gerija ti kena tanggam uhh diperekuhka doktrin-doktrin ti baka ti dirintaika ba Pemandang dua enggau tiga pun sida enda mereti nama pemati dua kali. Mayuh ira sida madah pemati ti kedua kali pemati roh diperinsa belama iya di neraka. Pemati ti kedua ngagai kitai ti arap kitai udah ngeregang diri sama enggau Jesus. Munyi ku Rasul Paul ba Galatia 2 baris 20, I have crucified myself with Christ. Reti nya kitai nya pemati ti kedua, mati ke dosa, idup ke pengelurus. Nyadi pagi tu aku nekanka pemandang baris 20 eh, ayat bagi 20 baris ti keenam beberkat sereta kudus. Meh orang ti disengkaum angkat ba pengangkat ti keterubah. Mensia ti ada dua kali mati dua kali nuju ngagai dua iti pengangkat. Pengangkat ti keterubah enggau pengangkat ti kedua. Dua ti kebangkitan. Nyadi kebangkitan ti keterubah tu ti disebut beberkat. Laban kebangkitan ti kedua kitai diserahka tasik, diserahka tanah tau peda kitai ba Ba baris ti ke tujuh ngagai 15, sida tu tadi deka diakim. Deka diakim. Ti kitai nerima akim ke getat ke getar asai salah ke enda kati ku tu. Kitai nadai. Kitai disengkaup dalam pengangkat ti keterubah kitai nadai ngadap kerusi putih. Kitai nadai chan dibuai ngagai danau api. Kitai nadai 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 peluang. Nya kebuah kitai disebut beberkat. Doktrin pengangkat ari pemati tu nya siti doktrin dasar ti kitai meda ba Hebrew bagi 6 baris ke 1 ngagai 2. Tu dasar. Reti nya dasar tu tadi iya ABC enti kitai belajar ne pia. Tang enti ABC pun enda ulih bacha kitai, kati ku kitai ka meretika uhh utai ti dalam agi. Uhh nyadi doktrin pengangkat ari pemati tu doktrin dasar. Di atas dasar tu tadi kitai masang besai tuai dalam Tuhan. Tang enti dasar pun enda betul cacat kitai runding kitai, pikir kitai, iman imam iman kitai, faith kitai, hope pengadang kitai mai kitai ngagai false hope. Nyadi enti kitai enti kitai meda pengangkat ari pemati tu doktrin dasar aja. Kini orang belajar kitu ti nitih ke. Tang ti kitai meda ba gerija lebuh kitai madahka pemesai guna doktrin pengangkat ari pemati, gerija pun munyi ko pangan aku agi kereja suba. Pecah pala mikir ku iya. Bos iya macam ne tok bos pecah pala mikir. Bungau pala. Nama ti ke diangkat kitai mati di serega. Ni enda pecah pala mikir ku iya. Nyadi tang tu doktrin dasar pun kitai udah pecah pala mikir baka ni kitai ka meretika doktrin ti dalam agi. Nya kebuah krisis doktrin ti ninggang gerija enda ulih diselesai semadi meh kitai tu tadi ngangkatka diri ngelui ari utai ti disebut ortodoksi, tradisi mainstream. Enti kitai enda ngeluarka diri ari kotak minda, kotak uhh doktrin sida tu baka nya meh kitai enda ulih mida enda ulih mida doktrin Jezebel, doktrin Nicolaitans, doktrin Balaam enggau mega misteri ti dalam pasal Sitan. Nyadi dikena kitai meretika pemesai reti pengangkat ari pemati, kitai mesti meretika sapa mensia nya aja. Munyi ku lagu tadi enti kitai mati kini ke penunga kitai. Uhh kini ke penunga kitai. Nyadi tu utai ti uhh balat nanggul nekul doktrin kitai. Uhh ba jaku Tuhan ba Pemungkal bagi dua baris tujuh nerangka mensia nya semengat ti idup. Tubuh dikesuh nama tukuh tanah dikesuhka Apai kitai di serega enggau seput pengidup iya tauka enggau roh iya, kitai nyadi semengat ti idup. Nyadi semengat ti idup tu tadi kingatka ne di dalam semengat ti idup tu tadi Tuhan ngengkahka gamal iya. Betekanka sekali mega, semengat ti ku Bup Kudus enda sebaka enggau semengat ti ku kitai Iban ti ditangkap manang lebuh belian nemu. Enda sebaka. Semengat ti Bup Kudus enda sebaka enggau semengat ti ku pengarap pagan. Enda sebaka, ingat. Enti kitai ngumbai tu sebaka, Tu meh ngasuh kitai tesat. Semengat ti Bup Kudus enda sebaka ti ku semengat ti ku bansa Gerika enda sebaka. Semengat ti ku Bup Kudus enda sebaka enggau semengat nitihka pengarap asal bansa Rome enda sebaka. Semengat ti ku Bup Kudus mega enda sebaka enggau semengat pagam pagan Timur Tengah enda sebaka. Nyadi penanggul ti besai kitai nguji nyemaka. Nguji nyemaka ke semengat ti ku bansa Rome, ti ku bansa Gerika, ti ku ti ku pengarap pagan nya sebaka, sebaka nya. Semengat ti ku pengarap pagan semengat nya enda nemu mati, immortal. Ko Plato enti kitai meda uhh falsafah Plato, semengat tu nya meh kitai ti amat iya disempamaka baka burung dalam sangkar. Sangkar tu tubuh. Lebuh sangkar dibuka lebuh tubuh mati semengat ti enda nemu mati idup. Idup di serega enti orang nya manah, idup di neraka enti orang nya jai. Ngagai kitai Iban idup di sebayan. Iya iya tetap idup. Nyadi runding pasal semengat ti enda nemu mati udah nyerap ka chara ka runding gerija befikir tu ti ngujungka gerija bisi krisis pasal doktrin lalu tujuh aaa lima ari tujuh iti gerija udah kena tanggam aaa doktrin ti salah tu tadi. Nyema ke jaku Plato, Plato tu tadi lebih iya nulis siti bup dalam 400 taun sebedau Jesus. Bup tu enti kitai kala aaa belajar ke nya Myth of Earth. Reti nya mitos, tu mitos. Mitos tu tadi iya madahka iya nulis beketu, Each soul is judged after death and either sent to heaven for a reward or to hell for punishment. Nyadi tu di falsafah Gerika. Semengat ti enda nemu mati tu tadi lebuh sida lebuh mati iya idup lalu dichara tekala nya. Enti iya enti iya Orang ti manah semengat ti manah iya masuk serega enti jai iya dibuai ke neraka. Ukum tu tadi falsafah dunya. Ba Timur Tengah enti kitai meda 600 taun sebedau Jesus madahka semengat ti enda nemu mati tu tadi diakim ba jematan. Ba enti kitai meda ba aaa. Britannica Encyclopedia nyema ku jaku Shiva Bridge tauka Bridge of Judgement. Kitai meda dia semengat tu tadi diakim kitai sida iya ba jematan. Enti semengat nama pemanah enggau penyai ditimbang. Enti pemanah tu tadi lebih agi ari penyai jematan tu nama andau ukai jematan diakim ba andau. Andau tu bebali nyadi nyematan mai orang nya ke serega. Tang enti penyai tu tadi berat agi ari pemanah, andau bebali mesai lambar buk. Labuh meh orang nya ke neraka kin nih nyulit tengah lambar buk. Reti nya semengat ke enda nemu mati idup. Meh kitai Iban semengat kitai idup di sebayan. Meh mati nya idup. Nyadi ko Bup Kudus mati enti mati mati meh enda idup. Mati nya enda idup dunya enda ulih enda ulih nerima. Enti kitai madah mati nya enda idup dunya enda ulih nerima. Nyadi ko Bup Kudus ba Masmur 103 baris 1 ngagai 3 nyema jaku. Puji Tuhan, oh semengat aku. Semengat kitai muji Tuhan eh. Tubuh, roh enggau semengat aku muji Tuhan. Semengat kitai tu tadi baka switch. Lebuh iya muji Tuhan, lebuh semengat kitai muji Tuhan, tubuh kitai betempik meh nepik. Nya asil ari semengat ti muji Tuhan, kitai betempik jari, kitai belagu lalu mai roh kitai sama belagu. Tang ke bendar iti suis tu tadi semengat. Puji Tuhan oh semengat aku. Lalu ba Masmur bagi enam baris kelima nyema ku jaku di dalam kubur nadai orang muji Tuhan. Kitai ga mati katika muji Tuhan. Enti kitai meda uhh ari sempekat lama. Enti kitai enti kitai meretika Bup Kudus ari sempekat lama. Tang munyi ku aku tadi. Jaku tauka pemendar ti pansut ari mulut bala rasul, bala nabi, lalu ke penudi nengah Jesus Kristus empu ti jaku enggau ti pemendar. Iya disempamaka ai ti pansut ari ari sumber mata ai ti chiru, ti beresi, ti tuchi. Tang lebuh ai tu tadi rarat ngili sungai, ai tu nyu bechampur enggau ambuh, bechampur enggau keruh, nyu enda chiru agi iya neh. Baka nya mega Injil Kristus tu tadi. Lebuh iya pansut ari mulut rasul, mulut nabi, mulut uhh Anak Tunggal iya empu Jesus Kristus, iya amat tuchi. amat pemendar ti mutlak. Tang lebuh uhh pemendar tu tadi dikerembai ngagai menua ngagai bansa bukai dia mayuh uhh konsep ngarat pagan indah ensera cherita munyi ko Rasul Paul ngagai Timoti ba Timoti 1:4 dudi hari ila orang deka lebih agi ninga ka mitos ninga ka ensera. Enti kitai meda myth of earth tu tadi, myth, mitos. Iya lalu idea tu tadi lalu diserap, diselit ke ngagai Bup Kudus. Jadi enti kitai enda mereti, enda nama enda ulih mansik ni ti jaku Tuhan, ni ti pengarap pagan tu ngujungka kitai ngagai ku meh doctrinal crisis. Krisis teologi, krisis doktrin salah. Nyema ke jaku enti kitai meda ba Jewish Encyclopedia ti ngenang pasal pasal immortal soul, pasal semengat ti enda nemu mati. Aku macha, the belief that soul continues its existence its existence after the dissolution of the body is a matter of philosophical or theological speculation rather than of simple faith and is accordingly nowhere expressly taught in Holy Scripture. Tu uh, nama nya tadi uh, ia mega nyambung the belief in the immortality of the soul came to the Jews from contact with Greek thought and chiefly through the philosophy of Plato. Tu Jewish Jewish Encyclopedia madahka arapka semengat ti enda nemu mati tu tadi lebuh kitai mati tu ukai utai ti diajar dalam Bup Kudus tang iya semina utai dipelaba-pelabaka sida teologi, sida ahli teologi. Lalu Penemu tu tadi nyerap ngagai runding bansa Jews lebuh sida iya tu tadi nyau begulai sejalai enggau bansa Gerika. Nyau belajarka filosofi Gerika kelebih agi filosofi Plato. Nyadi tu ti nyadika ke penanggul. uhh Krisis teologi, krisis uhh doktrin munyi ti diayanka uhh Roh Kudus ngagai Rasul John ba Pemandang bagi 2 ngagai 3. Bup Kudus madahka mensia tu tadi tubuh, roh enggau semengat. Tang nyema ke jaku uhh Sida ti nyalinka Bup Kudus mega enda nentu nemu bida tentang roh enggau semengat. Nama reti roh? Nama reti semengat? Nyema ke jaku ba Luke bagi 22 baris ke 46. Lebuh Jesus madah enti orang putih beketo, Father, unto thy hand I commit my spirit. Dan ti nya kitai Iban dia Apai, ngagai jari nuan aku nyerahka semengat aku. Iya ukai semengat nya. Spirit ukai semengat, soul baru semengat. Dia kitai meda utai ti uhh salin ti beketu ngujungka kitai ngagai uhh jaku Tuhan tu tadi nyu nyadi ambuh nyu nyadi keruh. Nyu enda ori nyu enda asli. Jaku asal dia spirit. Enti jaku Hebrew pun roh enda sigi roh. Tang agi kitai Iban ngagai jari nuan aku nyerahka semengat aku. Ni je ka nyadi ni enda pawal kitai ne pia. Tu mega dikumbai orang enti kitai meda salin ti enda ti enda betul tu tu mega tau disebut enti iya dalam Pemandang 2 ngagai 3 tu doktrin Nicolitan. Nicolitan reti Nicolitan tu tadi to conquer people, conquer mind, to be victorious. Reti nya enda ulih sekang. Ti nya ke nya enda ulih sekang. Ka penda kitai ti nitihka iku sirat meredup ku iya meredup. Ti ku enggau enda ulih labat. Peda ku manya iku sirat eh anu nibas tanah. Sapa ngumbai nya salah. Tungkat nya tinggi ari pala megai tungkat. Nemu ni nya ulih laban. Nyadi krisis mega kitai enda nemu sapa mensia. Who is man? Enti kitai enda nemu sapa mensia, kitai mega enda nemu nama ti tuju, nama tuju lebuh kitai mati lalu nama pengadang ti disediaka kitai. Nyema ke jaku mega uhh mensia uhh nama Bup Kudus ba uhh pemandang eh pemandang pemungkal bagi dua baris ketujuh terang madahka kitai tu tubuh semengat enggau roh. Aba pengajar bagi 12 baris tujuh madahka enti kitai mati roh kitai pulai ngagai Tuhan ti ngaga nempa. Tubuh kitai pulai ngagai tanah laban iya datai ari tanah. Semengat kini kada. Semengat mensia tu semengat. Semengat ti idup. Lebuh iya mati, semengat nya mati enda idup. Nya reti mati. Reti mati ku Bup Kudus semengat kitai enda idup. Nya alai nya alai enti kitai meda ba uhh pemungkal pengajar bagi semilan baris tujuh jengka ku baris tujuh. Lebuh kitai mati, kitai nadai ingat utai agi, kitai disempama ke tinduk. Uhh kitai disempama ke tinduk. Nyadi mayuh orang enda setuju kitai ti tinduk laban nya munyi ku aku tadi laban semengat enda nemu mati. Semengat enda nemu mati idup. Semengat tinduk. Nya kebuah pengangkat ari mati ti diangkat tu tadi semengat. Ti diangkat ari mati tu semengat lalu iya degari ngena tubuh rohani ukai tubuh ti digaga ari tanah agi. Semengat kitai di idup dalam uhh tubuh rohani. Tubuh kitai tu Bup Kudus ke digaga ari tanah tu lebuh kitai idup ba dunya ti sementara tu, tu disemamaka langkau kain. Karung meh ko kitai ne pia. Langkau kain ku Bup Kudus tu tau dipeda kitai ba Korin eh 2 Korin 5 baris ke-10, 2 Peter 1 Peter baris ke-13 mega ngenangka kitai tu the tent of this body. Kitai tu karung aja. Kitai ti amat semengat ti idup. Lalu lebuh semengat ti idup mati, iya enda idup, nya iya disebut mati. Nyadi roh mensia pulai ngagai Tuhan ti penatai iya. Ka iya roh Osama bin Laden pulai kin, ka iya Osama nama roh uhh Rasul Peter pun pulai kin. Tubuh pun sama, tubuh Saddam Hussein pun pulai ke tanah. Nadai iya pulai ke bukai. Tubuh kitai pulai ke tanah. Tang semengat tu ti deka diakim. So uhh nama nya tadi semengat semua ke tinduk. Nama kebuah sama ke tinduk? Jaku Tuhan nya pama ke semengat nya tinduk. Dalam sempekat lama keterubah-rubah nabi ti begenera ka pasal pengangkat ari pemati nya Isaiah. Isaiah baris 26 nya kan kita tau macha. Isaiah baris 26 baris ke-19. Baka kami ke udah mati deka idup baru. Bangkai sida deka idup baru. Semua sida ke tinduk dalam kubur deka dani lalu belagu gaga ati. Baka ambun ti bekebelik ngemasahka tanah, baka nya mega Tuhan deka ngidupka baru sida ke lama udah mati. Nyadi sida ti tinduk dalam kubur, tinduk, mati tu disambaka tinduk. Nama kebuah disambaka tinduk? Laban iya deka dani. Tinduk mega nerangka reti jam enggau maya berenti. Nemu jam enggau maya berenti? Tinduk sehari, tinduk seminggu, tinduk sejam nadai bida. Tinduk sejuta taun nadai bida. Temu kitai, kitai tinduk, eh buka mata eh dani. Nya reti. Mayuh ga madah eh lama amat nganti nganti datai Jesus nya seribu taun bedau ga dani. Lebuh kitai tinduk jam enggau maya berenti. Seribu taun sehari sama. Tetemu kitai, kitai tinduk apu pedis meh mati kitai sakit ingat kediri sakit lebuh kitai tinduk eh. Alu gerai ngena tubuh ti enda nemu mati, ti enda nemu sakit agi. Tu pengadang tu tenduh kitai manjung gaga munyi ko Isaiah tu tadi. Ya. Baka kami ke udah mati deka idup baru, bangkai sida deka idup baru, semua sida ke tinduk dalam kubur deka dani belagu gaga ati. Gaga ati, nama kebuah? Suba ku mati naka medis-medis utai sakit. Lebuh kitai angkat ndai nama tu udah semua penyakit nadai agi. Tubuh kitai nyukai tubuh ti nemu sakit agi, tubuh ti diangkat ke baru ti digaga ulih Roh Kudus. Aba Daniel bagi 12 baris ti kedua mega ngenang ka tang salin ngagai kitai Iban munyi ku tadi pun salah. Enti orang putih multitudes who sleep in the dust. Sleep reti nya tinduk. Tang nya kitai Iban mati. Dia kitai meda enti kitai enda mansik dalam kitai kena sintak doktrin ti begitu. Aba 1 Tesalonika bagi 4 baris 13 selalu disebut kitai enti kitai ngagai orang mati. Enti orang putih I do not want you to be ignorant. Brethren ku iya about those who have fallen asleep. Asleep ku iya. Tang agi kitai Iban mati ga. Sleep tu disalin ke mati. Sleep kati tau nyadi mati. Tang kitai pechaya betul meh enda patut sleep nya mati. Tang ti kitai nanya anak mit sleep nama tinduk ku iya. Ti kitai nanya theologian sleep nya sleep mati. Kati ka. Kati ko kitai ka ngerti. Satu campur satu 11 ko ya. Au 11 ko kitai. Tu ngujungka uhh doctrinal crisis. Mungkin nya mega ba Mark bagi 5 baris 39 nyema kita anak Jairus. Eh. Anak Jairus uhh Jesus madah orang nyabak mati. Eh, Jesus madah oh enda mati tinduk. Lebuh Jesus madahka mati nya tinduk orang ketawa. Ketawa ka. Kediatu mega enti kitai madahka mati nya tinduk orang ketawa ke kitai. Mainstream ketawa ke kitai. Dini mati nya tinduk. Mati mati meh. Ha? Baka ketuai agama orang ke ngulu anak Jairus mati ketawa ke Jesus. Enti kitai madahka orang orang ti mati nya tinduk tebal agi orang ketawa ke kitai. Nya alai munyi ke orang putih dare to be different. Kitai mesti ka berani bebida, kitai mesti ka berani ngemansutka diri ari tanchang tauka ngeluarka diri ari krisis doktrin, ari krisis teologi ti benung ninggang gerija lalu jaku Tuhan madahka lima ari tujuh iti gerija reti nya ketebal agi endang sigi udah diperekuhka doktrin ti salah. Menyadi dalam Tuhan enti kitai meda ajar dalam sepekat baru iya endang pengadang kitai nya pengangkat ari mati. Nyadi aba bup pemandang tu tadi beberekat meh orang ti disengkaum dalam pengangkat ti keterubah. Nama kebuah sida diberekat munyi ku aku tadi? Sida ti udah nerima Jesus Kristus ti ngaku enggau mulut ti pechaya dalam ati Jesus tu tadi mati di atas regang mayar ukum dosa ti patut ninggang sida tang Jesus mati nganti sida. Sida ngaku enggau mulut pechaya dalam ati ke Jesus tu udah nebus udah ngelepaska sida, sida tu meh ti disengkaum angkat lalu disebut beberekat. Ba penatai Jesus ti kedua kali sida tu deka angkat. idup baru. Ngena tubuh ti enda nemu sakit, enda nemu mati enggau enda nemu pedis agi. Lalu awakka mensia ulih disengkaum dalam jaku berekat tu munyi ku aku tadi, berita pasal Jesus ti penebus, Jesus ti mati nganti kitai, Jesus ti nerima ukum nyilih kitai. Tu meh munyi ku Rasul Paul, we preach Christ crucified. Tu reti iya kitai mai orang ngagai Kristus awakka sida nerima Tuhan, nerima Jesus nyadika genselan kena muai dosa sida awakka sida tau uhh disengkaum dalam jaku berekat ba Bup Pemandang uhh bagi 20 baris ti keenam lalu enda kena tinggang tauka kena pedis pemati ti kedua tauka dibuai ngagai danau api. Nyadi tu meh berita manah ti patut dipadahka kitai, patut diperetika kitai arapka kitai ti datai ngagai gerija patut ngaku enggau mulut pechaya dalam ati Jesus udah mayar ukum dosa kitai. Iya udah mati nganti kitai. Lalu berita tu mega tau dipadah ngagai kaban belayan. Menyadi sendi awakka sida tau disekaum dalam jaku berekat ba Pemandang bagi 20 baris ti keenam tu tadi. Haleluya. Puji Tuhan. Nya tu jaku Tuhan ke pagi tu.